N'eo ket ur gontadenn eus perzh an Izelvroiz. Met ar rimodell zo da zigor en eil a zo bet skrivet da n'eo ket reont eus bet klevet anezhi pe ijinet n'ouzon ket. Gwechall 'voe gwechall. N'heñvele ket Britad. Autrefois était autrefois. Celui qui ne voyait pas était aveugle. A-hed ma faote deomp en em ziwall a ranke goût c'hwezhañ mat pe fall. Celui qui ne voyait pas était aveugle, et ce dernier, s'il voulait se savoir se défendre, il devait savoir sentir le bon comme le mauvais. Et aujourd'hui, il en est de même. Gwechall-gozh, en tu bennak e Breizh-Izel, e oa ur bezantez yaouank. Autrefois, quelque part en Basse-Bretagne, il y avait une jeune paysanne. War-zin e laboure stert er parkeier. Durant la semaine, elle travaillait dur au champ. Da sul koulskoude, 'benn vi ur pern bennak, 'vije gwelet e tañsal. Le dimanche, cependant, lorsqu'il y avait un pardon, on la voyait danser. Ruban he c'hoef e nijal gant an avel. Les rubans de sa coiffe flottant au vent. Ha setu an devezh pardon, an nobl yaouank da dostaat da outi ha da lâr dezhi. Et voilà qu'un jour de pardon, un jeune noble s'approche d'elle et lui dit « Eh bar beizantez, 'peus ket droad da zougen dantelezh d'an ho koef. Se zo evit ar merc'hed a zo e noblañs. Vous n'avez pas le droit de porter des rubans à votre coiffe. Cela est réservé aux jeunes filles nobles. Ha setu Naig, dihan he deus añsal, sellet an aotrou, eon en he zoulagad. Alors Naig s'arrête de danser, regarde le jeune homme droit dans les yeux et lui dit Ar ruban-mañ zo bet peg ganin diwar ma lavar. Dougen eo a rin pe war kontant pe war peur. Ces rubans, je les ai payés de mon travail et je les porterai, que cela vous plaise ou non. Oh, gwall eo teod evit ar bezañs. Ma vi ar bet hor paotr, me e kinnig deoc'h ober hor c'hrog gouren sans ganin. Oh, vous avez la langue bien pendue pour une paysanne. Si vous avez été un gars, eh bien, je vous aurais défié à langue à lutte bretonne. Ah, c'est une Nike, l'ardion. Matri, greomp hor c'hrogad gouren amañ deustu gant an dachenn, la guerre. Très bien. Eh bien, engageons le combat tout de suite là si vous voulez. Ah, setu kamaradezed ar plac'h yaouank lâr dezhi met sot oc'h ret. Gant d'ur paotr n'ho peus tamm chañs ebet. Alors, ses amis lui disent mais t'es folle, te battre contre un gars, mais tu n'as aucune chance. Oh, laoskit ac'hanon da ober, ma me im sikour e rin sin deoc'h. Laissez-moi faire, si j'ai besoin d'aide, eh bien, je vous ferai signe. Ha setu an daou zen yaouank n'em lakaet da c'hour. Ne oan ket gwall bell ganti roh, 'benn 'noa tapet an nobl yaouank daoulamm dija. Le combat avait à peine commencé que le jeune noble était déjà tombé par deux fois. Soñj a rae d'an dud 'voe eñ e vont kuit rostet gant ar vezh. Ne reas ket. Les gens pensaient qu'il allait s'en aller couvert de honte, il n'en fut point. Setu eñ sevel en e sav, sellet an dud, tro-dro deomp, a lâr dezho. Alors il se relève, regarde les gens autour de lui et leur dit Ar plac'h yaouank-mañ a blij din. C'hoant 'zo eus kaout anezhi de brive. Cette jeune fille me plaît, je la veux pour épouse. Ha setu Naig lâr deomp, hey, yit ket re vuion ganti, ni n'emañ bezañ ket kalz, ho. Met mar peus c'hoant. Pa zeomp ar peurzh deus ar bern hag e vo gwelet. Alors on a dit, mais ne va pas trop vite en besogne. Nous nous connaissons à peine, mais si tu veux, passons le reste du parcours ensemble et on verra bien. Ha setu an daou zen yaouank paseal ar penn-devezh pardon asambles. Ni blijout a reont o-daou. Alors, nos deux jeunes gens passent le reste du pardon ensemble. Ils se plaisent l'un l'autre. Hag a-benn abardaez-noz, setu int da lâr kenavo an eil d'egile war bromesaoù dimeziñ. Et à la fin du pardon, ils se quittent sur des promesses de fiançailles. Ha setu an aotrou yaouank da vont d'ar gêr betek e vaner. Alors, le jeune homme rentre chez lui, au manoir, ha eñ mont da gaout e vamm ha da lâr dezhi, il va trouver sa mère lui dit, o vont da zemiñ gant Naig ar Rouzvalenn. Je vais me marier avec Naig ar Rouzvalenn. Naig ar Rouzvalenn, hor beizantenn. Hor beizantez, hon den deus da renk a zimez da ho plac'h a zo e noblañs ha n'eo ket gant ho labourez douar. Comment ça, Naig ar Rouzvalenn? Une paysanne, un jeune homme, un jeune noble de ton rang bah, se marie avec une jeune fille noble et non pas avec une travailleuse de la terre. Ma ne vije ket an douar labouret, den bet ne vije boued. Hag ar plac'h yaouank-se a zo un tamm muioc'h a noblente en he c'halon evit kalz a merc'hed all anvezañ. Comment ça? Si la terre n'était pas travaillée, eh bien, personne n'aurait à manger. Et cette jeune fille a bien plus de noblesse dans le cœur que d'autres filles que je, que d'autres filles que je connaisse, d'autres filles nobles. Dimi a rin ganti, pe voc'h kontant, pe voc'h ket. Je me marierai avec elle, que cela vous plaise ou non. Ha gwir eo, dimezit bet o-daou. Et on les a mariés tous les deux. Mais n'eo ket lâr ar chanson pe o deus bet bugale, pe n'o deus ket bet. Mais la chanson, s'ils auront beaucoup d'enfants. C'est.